saluhutna na huparsangapi hami. Tung mauliate godang hupasahat rohanami tu hamuna di sude angka pangurupionmuna di pesta ni anaknami dohot parumaennami. Sai anggiat ma sian Tuhanta jalo hamu balosna marlipat ganda angka nileanmuna na uli na denggan. Nang songon i ma angka tu dongan tubunami, Simamora Debata Raja, boru dohot bere. Hubereng hami do tangkas harentaonta, sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam ditambai sada ni roha di hita saluhutna di na laho angka mangulahon ulaonta tu joloan ni ari on. Jadi songon hata ni situatua ma dohononnami, bagot na marhalto ma na niagatan di robean, tu gandana ma di hamu na mangalean, tu bisukna ma di hami na manjalo. Songon i ma dohononnami, mauliate ma godang ma di hita saluhutna. Tolong ambil satu kali, satu kali aja ya. Tapi sebisanya, sebisanya, kalau bisa semua, semua kau ambil. Begitu masukkan ke kantong suamimu. Itu petua orang Batak. Inilah sebagai bekal kalian sampai nanti kalian bisa mandiri. Oke, silakan. Sebisanya. Kamera. Yang banyak ambil. Besar tangannya. Oke. Yang banyak, yang banyak ya. Nggak boleh dua kali, banyak-banyak aja. Udah, ambil aja banyak-banyak. Nggak apa-apa. Yes. Ya, masukkan ke kantong suamimu. Borunami, paias hamu ma jo meja na di jolonta on. Ya. Ise ma tuson, mangurus on. Ya, mauliate ma.